Tolong tengah. Mau tolong jemaah tolong kata. Kamu boleh tak bagaimana mau ngomong? Bahagai harus singkiriku. Uko sini tako Ronjit Deborma. Usukang 13 tarik ni horo. Oro warung bari wo na warung bari wo kaisa program ni manjagai phai tongkro. Oro main route borokno siniya nugya kaisa gari phainai borokno phenani naikha phenani ferimai angnai borokni uporo gari batha gnai rom pheranani chaitoka chaitokui bongno da robai attack khlaika khalaiman pore bongni rangjakni chain parts mobile rang rok ja tongmani bebak segui tlang thangbai kya tei bongno attack khlaika omo haike o main route sungnugo o सरकारनि शासन सिनि borok elakao जों तानजागै mo haike kalangjagui tongo जोंनि himnani phainani sini front of nokgo mo haike khalai tongo omo ang o thanani usino ang norokni bisingdai sarona mutungo omo haike jodi kono din tewaisa gotona angka o amchayo जों yakari regalak जों omoni against आन्दोलन khlainai ang oron chimik sahona mutungo bisara mono ps ni staff rokno norok podokep nadi podokep nai hangkangke bobishoto hamiangnai monisai hamiangnai gotonangnai sini bo yakung yak tongo sungmo jodi mo haike nokori thangkangke tebo tayangnai anchingkola naragin manglak aboni bagai ang konyai te amta nyulukurokno bo konyai mo haike hojakka tongnani bagai karon borok sitra chikong mangkong bari mani jora borokni yago samung kwrui rang kwrui chanani amo tomung sitara tongnai rokni bisi borok bangni tongka abo amtani lukurok bo kisa nanjani nongo bisas kalai sini youth dog noro khelma khlainai ar sini borok rokno bo ang konyen muchungo hotong satung asuk beralaya karenyai tongthok chathokno te kisa komirinan nangnai karon bipod apod mo hayon phaibano जों program rogo hor dibo rogo phaimani omo dos sudu khalanya rong simi kya sinbo जों bafur rogo himi tongkangka soitan rogo khalanya no nung abo जों ngoi tongnai ar police proshashan bo porokhe mananai mohai tongthong din rogo mohai khusini din rogo jate mohai te gotona ongyatui omonun konyomu jungga ang abono যতন প্রশাসন সনি কনে তে চিনি লুকুরংনো নরংনো যে তাবুক তংনাই যারা গতনা কুবং নব কনে যে গতনা ইমান নাইচিন্তা তংনি जों वानसुकमानि काहामके मा वानसुकनाय